Sakantina salam, ia gitalgipa video-ona sakantikon rimchaksoenga. Da·alni video-de ian bilsi 16 ong·gipa me·chik bi·sako, jean class 10-o poraiengachim, uko gipin jatrangni chong·motin Muslim sakgittamni rape ka·ani bidingo mijalni bako Garo Jatiya Parishad DC office-ni through an·chingni Assamni Chief Minister Himanta Biswa Sarmana memorandum-ko on·angaha. Iani gimin na·songna anga ia video-o na·songna talatanggen. Somoi loss ka·gija video-ko start ka·na. 14 October chong·motin mijal salo ong·a, 2022-o Garo Jatiya Parishad-ni gita Deputy Commissioner-na Goalparaniko gronge uni through kingsa memorandum-ko re·anggipa 1 October tariko skuloni nokchi re·bapilmitingko sakgittam gipin jatrangni kragija kal·akani bidingo Honorable Chief Minister of Assam Himanta Biswa Sarmana on·aha, jedakode ta·rake bichal ka·e justice-ko man·a gita amgen. Garo Jatiya Parishad iani gimin ja·kuko de·angaha, jedakode justice-ko man·a gita, uni gimin na·song sakantiba justice-ko bi·na gita gualpanabe comment section-o, jedakode justice-ko, chong·motgipa justice-ko jedakode man·a gita sakantin justice-ko bi·pachina gita mol·molenga. Jerang ma·sija uamangna on·tisa anga talatna, jean mijao 1 October-o uan gipin jatrangni maniani somoio, jeko agangenchimode Durga Pujani somoio, an·ching A·chik me·chik bi·sa jean bilsi 16-san ong·kuengachim, unagipa class 10-o poraiengachim, uko gipin jatrang sakgittam namgija kamko ka·aha, chong·motin rape ka·aha. Rape ka·ani ja·mano FIR-koba ka·aha, FIR-ko ka·ani ja·mano uamangko arrest-ba ka·aha. Arrest ka·asan ong·aija jedakode uamangko raka sastiko man·genchim, iani gimin ja·kurangko de·enga. Anga unagriba dingtang dingtang songrango, jereke Chutipararango meeting ong·anirangkoba na·song video-rango niksoenggen nokmo. Iuna badita man·a na·song video-rangko share ka·atna gita gualpanabe, jedakode chong·motgipa justice-ko man·a gita aro an·ching A·chik ong·engon an·ching sakantin tangnan support ka·giparang ong·na inenba bang·gija agandapaniko on·na gita kusi ong·a.